Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag malem bigat nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio amasarakan di Barangay 31 Talingaan Sitio Lubot West Lawag City Lagos Norte Philippines at di mo nagasamang by the programa Dear Manong Nemi. Kada ito pagkayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Kumapkablaw ak itinembag nga bigat kada kaya amin nga sangapada. Pag-share yun ti programa tayo please. Share this program ken napadanan ti ni pagayam ti nga dudong nga napauluan nalidem anapalabas. Nalidem anapalabas. Asinod adang nalidem nga napalabas na anya ti makungko nga nalidem nga napalabas. Padaanan niyo papagayam kat ulitek pag-share di programa tayo. Share. And then papagayam tapno malpasan. Tapno hantay kung bawi pa yan. From the beginning to the end. Nuan niya't istorya ni Dodong nga napauluan iti nalidem napalabas. Nalidem napalabas. Sagudahin nga ti surat pabagayam ni pagayam ti nga dudong nga napauluan iti nalidem nga napalabas. Kunanad to'y yan. Dear Manong Nemi, kamakamak manen Manong Nemi tinaatap nga babae. Nga nakitak, duwa nga aldawitan tinapalabas. First sem, iti maudin nga tawen ko, iti kursok nga accountancy Manong Nemi. Iti makitak deta nga babae. Diyan mo, noan niya, iti adakeng kuha na tapno, pag-interesak nga asidgan, makaamam mo, ken kasasarita. Nabayagan Manong Nemi nga likliklikak na gini babae, tabilin da papa gani mama nga sanak pa lang makiyab, girlfriend, talukam nga kakabsat, katsyak laing ti kakaiso nga lalaki, syak ti burada. Syak laing ti sampay nagraduar, ken awampay ti pamilyak Manong. Dada ti kapunan no apay ako na da papa gani mama, ngawan ti sabaling aramidek, lodiya, mangipasnek ti panagbasak. Last year maten Manong Nemi, maodi maten dito nga tawen kat first sem. Dila mamin mabaling nga tamot na nga agarmak, kat adan tumaten nubiak, ento no sakbay nga graduara. Nagkurso na dakan kuha na Manong Nemi, kapu karagitay saan nga nabihag nga mata, no dikat malmalday nga mata. Kasalakang kanayon nga mabibibi, kasalakang kanayon nga aglidliday, Asal saan nga naragsak dito nga babae.
Kam kamakamak manong nemi ngem timipon kadagiti adung estudyante. Hain, damadama kam idi, adu dagiti agruruar idi manong nemi. Dismissal mi iti malem. Ngabadadyak mo makita manong nemi. Sa bali mo nakakita kanyak, buno nakita ni Jerry. Di ka eskwela kan best friend ko. Dodong. Kaslada man sa pulan mo. Saan mo ba sa pulan? Yung babae nga baga kang kadikalman. Di misteryo nga babae. Tapay. Asid gak kumamanin. Ngayon bigla madlat nga nagtaray. Kinamat ko ang yun Anya nga ito pag-interesan kang kuha na. Siyempre kahit ko lang ang tinagan na. Kahit ko lang sa ludsudan no apeng naliday tila nga na. No anya ti problema na. Sus! Apeng nga hindi kitang kaklase nga babae ti paka-atrakaram. Di ko mapaka-atrakaram kada ti umis-isem nga babae. Dagiti nabiyag, dagiti matana. Naisem, kadagparang dagiti duwa kalid na. Naisem kadag parang dagiti napupudaw ken naurnos nga ngipan na. Ti ko mapaka-atrakaram nga babae ken dati agpaparang ti puon ti barokong na. Sa makitam no ken nakasano ti kinasupukel dagiti legs na. Ano na jay? Dagkagat. Ngem sa angas jay ti langan Won, iso nga mas dawak ken kadodong. No apay akas jay nga babae ti paginteresam. Ang mga nadadakkel problema na ket no maamom ti problema na. Pati si kag problema. Api nga saan nga ni Virgie ti ikasom. Si Kamat, di pala si kag. Kahit si Kamat ti kahit ni Virgie. Ano palat masapol mo keng kuwana sa pulam mo keng kuwana ni Virgie mo. Among pare, nakasagahan na nga mangipaay ti amin na keng kaday dyan. No, guwin ka. Oo na. Diya kayat. Di mo kayat ni Virgie? Saan? Anya ti sason? Kinakapipinas? Amok kasahanan nga Virginie. Kada dyan nga rodsap sa pulem. Misteryo nga babae. Virgin nga tapay? Sigurado. Ako pa boyfriend na dyan. Posible Uwain manong nemi ado di kras kanyak bay sa kadakwadan ni Virgie. Emte ko nakon para kanyak kat saanan nga Virgin. Gabuta langan na tilalakain manong nemi imagine. Isukid din tagkamat. Sa nakit ko na kanya, ngawang kanubay ti lalaki nga magustuhan na nga saan na nagbaligyan nga tinagikuha. Oo. No nagbaligi ka man kadagdado mga lalaki ko na kumayat siyak. Di kantog baligi. Hindi may katlong aldaw manong nemi nga panakakitak manin ti misteryo nga babae. Saanin nga nakalusot? Gabutan na i-corner ko manong nemi. Tumakder ko man nga pumanaw nga. Mabidlang, miss. Mabidlang. Piliklikan na. Ano yung gamin pasapol mo? Nakas ka din, no? Kahit kut magyamamukin ka. Dito pangrugyan ti amin. Magyamamukan ka niya. Damagam dinakan ko. Ti address ko. Saan mo to dawating kanyak. Ti cellphone number ko. Facebook account ko. Dito pangrugyan ti amin. Sang kadi. Siguro agad amom deta kasi pangrugyan ti amin ta adan experience mo. Saan ka masango? Mabaling ka din ilisyam ti dalan ko. Kaya siya kayat. Agikisak. Ibagag ti rape. Pone mo ten. Kasakat pa nagkidam kanya rapist. Muna tagtamat ka nga ti babae. No sanak nga na i-corner, baka ti marayak at kinamat nakmanin. Una, sa sino ko mga orti, siyempre, nagtaray ka, kamatin ka. Ano nga ti bagam? Siya ni Dodong, injayak ti dakulap ko manong naming saan na nga inawat. Mabaling ka di, lisyan akon. Kahit ka nga gayem, so nga orti pangrugyan ti amin gayem, intunukuan. Tunukuanan niya. Abi ka di, may parin. Abi di mo kaya ti magigayam. Abi di mo kaya ti magibarkada. Abi di mo kaya ti
Mag-isasarita. Awanin bibiyang mo. Amam, adada nga ginteresak, edi kasto nga, ginasdam mo niya. Hanang manadagas na tao, Ket. Hanang manadagas na tao. Kastaman ti manang ipag-arop mo. Mabalingad ng lisya mo tinadalan ko. Lisyang gatulain. Ibagam tinakan mo. Araceli tinakan ko. Araceli? Agpatpata ti kurso? Saan siguro? Tati naman tagkaskalaan. Hanga patpata ti time ta. Business management ti kurso. Accountancy with kanyak. Mabaling kanya kagalaman ha? Araceli? Please? Imanugot manong nemi ket nariknak tinalamuyot anabara nga dakulap na. Sabat nga aglamlamiis no tiket na bara. Agas nga tamat iti kinabara ti dakulap ko gabot mariknak nga nag-react. Nagtipon ti bara ken bara manong nemi ket kasla mapaprusan ti barokong ko. Kas tamat nga taken kwa naman manong nemi nang runa ket nagpinereng kami. Naliday latta di kiti matana. Nga manong nemi nga dahi tamat pag-intersak. Tapno, amwek, no anyat iya, adda iti likodan, dagiti naliday nga matana. Dadin manong nemi tinang rugyan, ti panagam amobi ka ni Araceli, saan idin nga naatap. Ngam di pa'y pulos imbise. Di pa'y pulos rimamat, dagiti matana. Isla, kanahin nga problema. Uno kasi nga taa talaga, ti style dati nga babae. Ini makitak ni Jerry manong nemi, o ana, kumusta kay ka dati, Mr. Rigel? Araceli tinagan na. Oo, nakasalita mo? Wala, nag-alamano kumpay na pare. Naglamuyot. Kasi kati klase nga babae, di mo gusto. Dati matay, di kiti matana. dying eyes. Korang na layangan nga agarubos di kitiluana. Kasta ka dito klase nga babae di kayat mo. Very interesting eh. Tapay. Adda misteryo iti likodan. Dagiti malmalday nga matana. Kung mga ka-journalism ti kursom. Gawata, nalainggan sakit nga agsurat. Yun a good writer. Na minsan manon na iminawis ko isuna. Dinakpit pinaay. When early dinner. Nagyamanak. Tapinat gamtikid daw ko. Ti awis ko keng ka. Oh. Pagsanay ka. Diyan pa nakita ng imism ka, Araceli. Pabaling ka din ang mism ka. Please, smile. Kitain na. Kasta. Nida ito'y hampulos kang balit expression ti rupa na. Abi ka saan ka umism? Abi ka saan kang katawa? Ada ka dirumbeng imsyak. Ada ka dirumbeng isoymak. Wano katawa ak. Saan ka mat nga komedyan? Saan ka mat ka komikero? Hapot nga nakakatawa ta rupam. Ano nga kahit mo tapno pagkatawa ka? Kiliking ka kahit mo. Ay, shoot! Bastos lang, dancing ka. Sorry. Hagamat ko maiden na. Maiden na. Nakiliki ka man. Naggamakbat ti bakrang mo. Di tagayom diyan ti kilikilim. Ay, kilikilim. Kikiyam ha. Hindi bakrang mo. Alaman pa. Uy! Dudong. Minsan ka, nagkatawa ka. Tapos pilitan na kay. Sabi nga, mapilipilit ka lang. Ay, dahitan to order ta.
Kaya doon natin kararagsakan nga. Oras kanya. Waiter? Yes, sir? Mamali ang picture na kami. Ito yung cellphone ko. Sige, sir. Agabay ta, mamalin. Haan kun manong naming inore nga nagwen. Imbasaday ka ko na. Sa ako, inyak bay, babagak, manong, ay, diba, takyag ko, abaga nang imiwalin na. Habay. Yes. Wala na pimpinas kami, no? Agagbay kayo. O yan. Alapay, sir. Dinampay, sir. Arako pa mo, sir. Narako. Saan nga nakapagkid-kid, man? Smile. 1, 2, ready. Kang. Ay, lapay. Alapay. Hindi na ko tirupak. Tiping-ping na manong name. Cheese to cheese. Nga kapagkid-kid. Nakalalisto ka. Ano nga minita nagagay mo kanya? May sagayem. Kapag may sagayem, kahit kung mamamukha na imbang, mamamunak man ka na imbang, manganta pa eh. Hey, mabit lang ha. Kararagan na labay na. A few seconds. Kapag nagkidaw ta, ito pa ng bendisyon, kanya naabot Diyos dito nga taraon. Kaya nagaman ta, ito nga taraon. Kaya nagaman ta kinapon Diyos. Tara ito hindi pangrugyan, ito pa nagsiningan ta. Kaya sabi ko tara ito nga taraon, kaya isot magtatkirit, kaya piksa ito nga serbikan ko, kaya mga anong ka nagiti pagdagbangan ta, itong sumarsaro ng oras. Kaya sabi ko tas ikakin siyak, ti pagtipunin na, ti puso ken puso na. In Jesus' name, Amen. Kalpasan data manong name kinita nakmat. Imisimak. Umisisamet. Wow, very good. Kamayata namang mangan kami manong name dinamag ko nuapay. Nga kasiyay. Nalikliklikan na lalaki. Nuapay nga naliday. Tisungbat na manong name. At daanak iti nalidem nga napalabas. Nalidem nga napalabas. Wah. Iso ano daman rantam ka purpose kanya. Wag na. Sambulay nga nitutuloy. Kabuta may sakat ang sanggasat. Abing ako mga sanggasat ka. Tima ko nang sanggasat kat saan ko mga makapagbasa. At ako mga agsagsagrap itirigat. Adun nga rigat tinagpasarak. Hindi nga rin ituloy mapagayam ti makasaritaan ni Dodong nga napoluan nalidem ang napalabas anya ti misteryo nga datilikodan ti malmalday nga mata ni Arceli ituloy tayon nga ibasa. Mani po di ti restaurant manon nemi rimwar kami ket gabutad dakam ti asideg iti park wano a parke. Sadya kami manon nemi tinurong mi kani di bumalasiw kami ti kalsada kinibin ko iso na saan ba't nga nagriri manong nemi. Kas laglag tuon na yan ngagragragutok ti pusok. Wampay bakalawas sibod na kamambu kami kini Arceli. Kat kaputa, nakasaganan nga, mangidasar, ti kabibiyag na, nuan niya, ti bagbagahan nga nalidem nga napalabas na. Dagkal ti mamatik manong nemi, nga patgan niya po Diyos, ti panagkaykay sami, ti panagmaymay sa tirik namin. Naamuak kang kuha na manong nemi, nga walo ka no palayang ti tawen na idi maulila iti ina. Wain kabayatan nga salsalaysay na manon nemi agar arubos digiti luana. Nagasagana man ti panyok manon nemi tapno punasak digiti luana. Ipalubos naman manong nemi nga siyak timang punas. Naulila ti ina ket dagos kano nga nangala ni tatang na ti may kadua nga ina ken may kadua nga asawa. Umbes ko mga maragsakan syempre tadda may kadua nga ina na. Ngem tinagamod inalila da.
Pinagsardeng kanupen, ti agsyuman keng kuana, ti panagbasa na, tapno ni kastakit iso kanunatan ti babaunin da. Iso nagluto, aglaba, agdalos, uhen. Iso aminin ti bang trabaho, karigit ti rumbeng ko mga trabahuin, ti stepmother na. Nabi ko mamit kanu, manunay no saan nga, pungot-pungutan na, tungpaen na, kuddo-kuddutan na. Iti salud-sudak kang kuhanan no apeng saan nga isakit ti amana. Adada ka no mat manunay nga padyan na. Ti agsyuman kang kuhana, ngimiti iso na mismo. Patpataksan na kano manunay ni Arceli, kat no kasta nga mamatin tumeten, ti amana, nga dadakes nga aramid na. Ore awan, baot-baoten na kano. Kaslasang ka nga tao anong name iti pangyarigan na keng kuana. Nagbalid na kano nga naulpit. Naulpit na. Mismo pa nga ti amak. Ngay sukumat ti mangisakit kanya. Ti mangisalakan kanya. Ngay sumad ti adada nga mangiruman kanya. Kang runahan kano ti amin manong name. Idi, tailako da kano isuna. Kanya? Ilako da ka. Tapno, ada kano pakirunudan da kanya. Malaksid, iti panang tagabo da kanya. Dakdakil kano ti pakirunudan da kanya, no ilako da. Ada ka di ba ilaklako nga tao? Siyak. Inlako nak ti amak, iti 50,000 pesos. Nagdakas matin nga amak. Ngawan ti sabali nga ng durog keng kuhanan no saan nga ti stepmother ko. Inlako dak. Kada iti agasawa nga saan nga madaan iti anak. Very good. Siyempre, no inlako dakan. Madaywa mo ti kinaranggas di aksyoman keng ka. Madaywa mo ti kinadakas kinaranggas ti amam. Ngawan ti sabalin nga makibiyang keng ka, no saan nga iti gimatang keng ka. Intuloy dati nang babasa kanya. Aging ka naggraduar matlang ti elementarya. Oh, good. Siyempre, inted da ka itinasyaat nga agasawa. Tuorin inadapt da ka, wano ginatang da ka, imbilang da ka nga, anak da, dinungdungo da ka. Uwen, dinungdungo da. Ngamitin ko dante amin. Diya ka mo nga dagahin dakas, ang pangpangipen kanyak, ti lalaki. Timbilang ko, nga sa baling amak, tinanda ko ni fourth year high school. Rinamas na. My God! Oh my God. Rinamas na. No kasano, ti kinadakas, kinaayop, kinaanimal, tibukod ko nga ama, mas ayop pa'y. Nakasaysayaan ngem gayam at dadakas sa panggip na iti kinasiyat na kanya. Kahit nakano ti maadan iti bukod nga anak, tadi asawa na, ti ada diferensya na. Iso nga kasya, kahit nakapututan, kahit nakanong isinat, asawa na kada kami ti asawa. Anya ti klase nga panunot. Imbaglakit din. Tatiligodan ti kinadakis. Tinangadap kanya ka lalaki. Nagbalikan na siya at kanya. Kawawag na kitinanang nga ninanang Irma.
Nadugtalan na kami. Ngam nalpas na nga naramid ti amin. Mabartek namin tilakay. Kat pinagpambar na nga dinambot, inararamid na nga po tinabartek. Kat na nga rin tinapasamak. Sa dinitan ti Andy, nangaramas kang ka. Si Babalot. Yeah. Nagpagpakawan. Kanyak. Nagpagpakawan ti asawa na. Pinakawan ko. Hanggang saan nga pinakawan ti asawa na. Ti asawa na mismo tinangiyuli ti darum kontra kang kuha na. Gusto na si Babalot. Moreno, saan nga nagbalin ti panakaramas mo? Natawan ni pagyamana kinapod Diyos. Tawan ti pakagitaan. Dagiti lahing piglat. Kadagiti lupok, ti bukod ko, ti barukog ko. Nukas na ngagdiusak. Nukas na ngagoyosak. Kat makitak dagiti nga piglat. Isudat mangipalpaligip kanyak, tinaliday mo na palabas ko. Apay nga mga siyak, naulilay ti ina, nadaan ti agsyuman nga narangkas, nadaan ti ama, nadaan ti may kadunga, mga pasig da amin nga ayo. Moreno, awan ti dakis nga napasamak, kalpasan nga, naramas ka, kat naibalo din ti, nangadapt kang ka. Awanan. Nagbalingan na siya at kanyak, ni Nanang Irma. Ti asawa ti nagramas kanyak. Imbilang nakapod ng anak. Di karkarigatan na ti mang liwliwa kanyak. Isot mang pagpabasa kanyak. Isot kadandanak. Mabi nga rin nga nagbaling ka na atap. Abi kang kanawin nga naliday di kita matam. Tas sa doon ka di nga rin kumati maragsakan. Irin to tamay palapalagi palatakan niyak, tinaliday mo na palamas ti biyak ko. Amom, ada ka po ken rason no abi akastoy. Hindi ako matiga po na. Siyempre, gaputin na palabas. Abi nga di mo lipatin din na palabas. Nangro na, ito na nidem nga paset na. Tapno awan ti makuna nga nidem nga napalabas mo. Kasi kuno ko makamalipatak. Kasi kaman tinakapasama ka di kas jay. Himapay nga. Sang galing ano, malagip mo, kinagsangit ka, agliday ka, di ba? Di sa mo nga laglagipin. Pas. Tinapatig kat awanan ti problema mo kapag na siya at ni Nanang mo nga Irma. Umay kagbasa. Just smile. Umisam ka. Kaslayta. Nagamamuta. Sana ka di gumanay nga magpalagaan ni Tiriknam. Nabitas din naramid mo. Sa amo nga pampanpanan tinapalabas mo iti barukong mo. Irwar mo. Kan sa amon nga subsubli, kalbasan nga mairwar mo. Pag pinustanda, kagurguram, dagiti tawa nga Roman ka. Of course, tumukno sa dilangit, tigurak kadakwada. Tiagsyuman kanyak, tibukod ko nga ama, kanore pinakawang ko, ore jak ko makayat nga may balod na dyan nga, nangadap kanyak, nagramas kanyak. At dalat taguray ti barokong ko. Saan nga mapukaw na ita? Tumuknot sa dilangit ti gurak kadakwada. Rumbeng ko mga mataydan.
Sunod ko mga magpukaw daan. Tapno maksayan ti dakis dito lubong. Urubing unay nga okumen ti Diyos ida. Apa nga saan nga iso na kumaturumbeng nga ibabawin na apo Diyos ti bulod na nga binulod na imbabulod na nga biyag kadakwada. Araceli, gabuta nakapundulat na tiguray ti baro kung mukha na giti tao ang gurguraan. Nabandot, nadagsan di baro mo, di ba? Nga tunggal malagip mo tinapalabas, rumkwas ti gura. Nga daita nga gura, iso ti mangiduron ti luwa. Ngagsangit ka. Ngayon padasin nga pukawan ti gura. Nga dati barukong mo. Awan no kan ti mangiduron ti luwa. Nga agarubos ka na kita matam. Diyan ka mo ti bagbagam, dudong, di ka mangawatan. Gabata di mo kahit ngawatin. Pakawan na yung mundo kita nakabasol king ka. Awan pamakawan nga nairanta para kadakwada. Ruming unay. Ngagdusa da. Kumusta nga ritan di kiti? Tipod nung amam. Ken text man ken ka. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Manong nemi imanugot ni Araceli nga itulod ko isuna iti balayda. Panakalan ti balayda, manong? Mapindaspad kayong ti balayo? Anda babaunan nyo? Awan. Dakam lang kin nanang Irma. Ada business ni nanang Irma. Nga isot mga sasikaso kalpasan nga ipabalod na ti asawa na. Awan ito sa bali nga lalaki di biyak na. Ampi ko ma, kat si bibiyang magpalit asawa na. Di dududwagi lang ang din. Oren no, nalagsakak sa sarita ni nanang mo nga Irma. Kasking ka, kaya't nakapaisayaman, paisayaman, kaya't nakaparagsakin. Umaykan to pa siya rin. Tapnoan niya. Tapno formal to nga ba kakita I love you. Kung naktupay ngamin kahit nga dahit at rantam. Ngayon ko nakon. Sana ka may karikan ka, dodong. Kabutan na dahanak tinalidam nga napalabas. Kahit mong artikas kanyak. Nga saan nga virgin. Na rape. Kahit mo kadi. Nga makita mo to di piglat itilupok. Tibukot ko. Tibarukong ko. Kadawan to pulos tigartem mo. Ito importante, tapusom nga gayat mat kanyak. Sa anak nga, after iti, physical nga, kasasaad, di ba nga tao. Basta, tinaskan, nasinawa pa ng puspusom. Akasmat tigin na sinawa ti pusok. I love you, Araceli. Sana ka may kari. Saan kang tumabaling ngayatin, ang kasi iti marikrik nam. Gayam mabalin. Kaya mabalin dyak kaya tagtalek. Amangan no makapatahak tikas iti amak. Amangan no makapatahak tikas iti asawa tinagadap kanya. Saan tumapasama kanyak deta? Saan kang tungaranggasan? No deket ayatin ka. Dungdungin ka. Sige nito, nabayglaw na ang guru-ure kanya ako ni nanang Irma. Imbagam ka din nga nakadate mo? Umay kang tungar pa siya rin tapos numamamok yung sona. Manong nemi saan nakas idi ngariklikan nak ni Araceli. Saan nakas idi manong nemi nga mapilpidit laing ngomisem. Taad na nagidi kundaway manong nemi no kasta nga sa pulag isuna
No sa dinot ayan na, no kasta nga dako nito sa kwela ti bigat. Kat makita. Hi, good morning. Good morning to. Ana, kumusta? Stoy. Umisisam ka. Hindi mo kaya? Sut kung naman kakait mo, umisam ha. Kastaman ti ko na. O, penaliday pala na gini matak. Kaskas dilat nga naliday eh. Kasla dalat ta agur-uray nga luwa. Nga iti ka nito nga malagip mo manin tinapalabas kat. Duita, luha ka manin. O, makita? Imangas ka manin tinawanag. Smile. Ituloy mo tumisem. Ano sa klasem? Mapanin? 5 minutes langin. Yung oray ko nga rod. Itatana oray kan. Sumre ka kundi klasek. Sige. Ay kita tato madam na ba? Ito na no? Ito no. Break time. Ito no bakantem. Dadong merienda. Manong nemi mangruruki idin nga oray jak ibaga nga umisem ni Arcel ikat umisem. Nakaroon lang aro dahil manong nemi idi mapanggot pa siya rin suna. Namamuk ni Nana Irma. Ay, maragsakan naklauna iti may kanituyan dudong kang kanayon na kang isistoryain ni Arcel ikat niya. Sakpay kit tinangidurong kang kuha na nga saan na kang aliklikan na tikat iso pa yan ti umasideg ka po ta. Iti kaskeng ka, ti kasapulan na tapno, mapaisan mo iso na, maparagsak mo iso na, kasta mo tiraramida. Na naroon ano kasta nga awang kadwana. Nog may message ito balay kit masangpitak ang sangsangit. O rin ada pwede kiti kundaway nga ori tang nga trabi, pagamunta mangig ko ang sangsangit. Alalyain lahat iso na tinalda mo na palabas na. O nga ron, isusurok mo teramidan nangin. Tsaka mo, no kaanon to nga, saan nga lalyain iso na tinalda mo na palabas na. Dumtang tulatan na, kinagamanak na dimtang katibiyag ni Arceli. Tada kaduwak nga mamagbag kang kwa. Ada kaduwak nga mamang-isam kang kwa. At sabi ko tasamon to ang pagsakitin, timbilang kompod dong anak. Awan pagdanakan yun na napudno at panagayad ko keng kwa. Kasanun karelasyon kayo. Kalpasan na kat iyam amum to isuna ka naginagan keng ka. Kat mamuandan do, tinalidam nga napalabas na. Awangan no daytan to ti, rason ka nagkapuna na, no, pag sinaanda kayo. Awan to sa bali mapaturay no sa nga siyak na. Alakit na siya at karoon no kasta. Tapno awan tagbaling nga problema yo. Ay na, talaga nga tagsangkasat ni Arceli. No makita bla kumaka naka-naked. Ay sus. Ibag-bagak mo ito ka kumatang ti agas tap no may kat ti piglat. Kang runan ti barukong na. Nalabas ti kinaranggas ididi dahil stepmother na kati mismo nga mana. Samat nga rin ang ranggas at asawak kanyak, adi asawak kang kwa na, ano rin ang ranggas ang amde dyan. Nabartek, kad na ito rin na nga rin namas. Ada ka rin iso na, nana? Ay, mabiglay nga. Arceli, umay munsang mo ni Dodong. Manong Nemi, nakapantalon, nakalong sleeve, kas ka laka malaming ka, kas laka nakasaganang maturo kay. Abay nga di kag short. Abay nga nakapantalon ka, ora anda ka di balay. Anda ka di balay yo. Nakalalisto no ko ang makitak na gitibiglat ko. No sana ka nakapantalon. Gan sana ka nakalong sleeve. Tano makita kaya talagang salat nga maliklikan. Ano nga tanong, hanang nga tama agasan na ita? Piglat, mabali mo nga palitadaan no kumasemento gabutarap.
Ipinisem, palitadaam. Uri nga tanan siya taramidek. Talagang hastoy. I love you, Arceli. Sana kami kari. Naitaka mo nin. Basta sana ito ang sumating. Kalpasan nito yung SEM, agradwarak ton. Uri siya, kagradwarak to batin. Siga ka nila yung tagradwar. Agpatpada to batin nga last term tanda ito, last semester tanda ito. Basta man ko na, umisam ka, agkatawa ka. Amom, kahit kumit ka talaga, agim, adado nga amang na tayo, nalidayak, tumrem nga garubos na kitilohak. Matagtaga-inap ko pa ti panang rumanda kanya. Matagtaga-inap ko pa ti panang ramas kanya ti asawa ni nanang Irma. Apay nga siyang kanamin nga kararagsak ba nga maturog ka? Araramidak mo. Kada Domingo matasumukdal kami kininanang Irma. Itaklin mo ginapod Diyos namin. Idawat mo kayong kuha ng sabi ko mata. Agbalip to tibiyag mo. Nasaan na kantor nga naalihan pati sa palabas. Kastamat na raramidak. Ala, dumdeng tumitlang. Nagibos ti amin. Basta, ito makapagturpos ta. Siyempre, sumurag kanto ti trabaho, kastamat kanya. Kan, ito naklunan na nagsawatan to. Nagturpos kam nga road manong Navy kay ni Arceli. Kad bagbo tamay may sat eskwela tayo minagigidaan ni sunalayang tasaan kami ngagpadpada ti kurso. Maragsakan med napapake ni mama manong Navy kad kalpasan ti programa. Pa? Ma? Adayam mo kada kayo. Isus, sino? Adayam amo na ti bunsuta, honey. Baka after na 2 to 3 years katagasawan ton. Simursurot na marong naimi kanya kaya makita Arceli. Arceli? Nana Irma? Oh, congratulations sa graduation, Dudong. Thank you, Nana. Kasamat kang Arceli. Arceli, napapaki ni mama. Pa, ma, ni Arceli. Ti girlfriend ko. Ala, kamot pa yung naklon, Kasta lang tati arig na yan. Punto ka na dyan ang ngig ko. Nasaan nakakanumat pa yung inaklon. Aklonan ton, baba, mama. Aklonan na ton. Maragsakan kami nga makamamuking kay. Naragsak ka di ba't lang nga nagturpos. Happy kasta. Ada tumtum nga luwa ka na gitimatam. Pa, kasta na nga talaga. Karakter na ti kasta. Agang ganayon nga malmalday. Nga ore mis isam kat dali-dalat ta. Trupa na. Sige. Sir, ma'am. Kami pa nakayo, sir, ma'am. Kami nga roden. Sige. Agkikita tayo ito abalayan. Sige. Tuloy, ibagbagam. Sige amin yung bagam ng mga girlfriend na kasta ito malalabas na. Sige, natin. Saan na kasi nardengan ni Papa manong Naimi aging gangajak imbaga ti amin. Kaya't mo sa agayat ka itiadaan tinalidem nga napalabas? Kuman pa. Itatanasa pa kadi baga akong kada kayo. Awan surok awang kurang na. Ninistrak kada kayo. Noan niya di kita nagpasaran ni Arceli nga rigat. Kinaranggas. Nauli na iti na nadan ti stepmother. Naranggas ni stepmother. Pati ti mismo nga ama na kit naranggas. Sadakit inlako. Napintas ko man no saan nga rapist na lalaki nga nangadap ken kuana. Ang ado nga talaga, di kiti tao nga dakas. Ado mat di kiti biktima, di kinadakas. Pa, mama,
Sabi ko mata, saan kayo itong agbalin nga, lapid, iti relasyon mi, kina Arceli. Kasunod ko, bagam ko mga relasyon kita, di na kayo pa ibet gayam pa sinungbatan. Sigalat mga ibilbilang nga girlfriend mo. Kasunod saan nakakayat? Kayat nakpapa. Yung maamak lang, iti posible mapasamak. Amangan ganun, saan nyo akayat isuna. So nga pa, please. Saan kayo kung mangagbaling nga kontrabida ti biyak ko? Uy, ito kayo may parang nga naganak kang katagbaling nga kontrabida ti biyak mo? Anak, sikat kakaiso ng anak mi, sikapi di bonso. Limi kayat kinimamang mo, agsagapag kakabukin na yan. Baka kaslakas tat agur-uray ka. Posible nga maaringan ka. Itilangat digiti mata na nga Arceli. Baka patin to si ka. Kat narigat mo, iti umisem. Baka kaskas di nga paayan na karedya nga babae. Nga pagmamauyungan. Sa nga tamat papa. Kasta nga tagur-uray nga amo ka mapasama. Saan mo nga maaluko isuna? Gapot adan pubya na. Adan panagamak na. Adan nalidem nga napalabas na. Kat al-alyain na latreta. Agal-alya lata tinapalabas na. Nga dahil pagamkan na. Nga saan nga basta agtaliklatan ti may isang lalaki. Mga ti parang ipato na kang kakadya ama nga narangkas. Ang mga nut parang ipato na kang kakadya nangadap kang kuha na, nanggatang kang kuha na, nangramas kang kuha na. Kasta ti klase na kita tao nga biktima ti kasta akin narangkas. Handa nga may kat, deta nga pubya, iti biyagda. Kabuteng da, nga malagip ti napalabas. Kabuteng da, nga mapasamak kada kwadra ito. Aday din nagpadpada nga trabaho humihi kina Arceli manunemi. Ngem kaskas din nga awampay ti formal nga nagkinawatan dagiti puso. Mapasamak sakit di. Di kost ko na ni papa. Ngano kasta nagtutuloy nga paayan nak ni Arceli agsagama. Aging ka manunemi nga dimteng nga dimipurak tinapig sa nga bagyo. Iti lugar nga ayan mi manunemi. Baglagi din, tanalagda ti balay mi. Baglagi din, manunemi ta the generator mi. Tinawagak manunemi ni Arceli. Hello, Arceli? Hello. Kumusta ka nita? Di ka na bagyo? Open nga saan? Kahit nga saan, narakrak. Narabat ta balay yo? Kumutan, takkel. Yamni, adot pasit na nga naperdi. Sa awang kuryente mi, bagtasaan pa ng lubat sa cellphone ko. Awan generator yo. Awan. Bagka na kami tanda. Sige. Akita tanto. Ha? Kalpasan na ito kalamidad. Siyempre, awan opisina ita eh. Okay. Bye. Bye. Manong nemi nagbuyak iti TV. Hapon. Nakarang-rangkas manong nemi na ito kabagyo. Ado manong nemi nagre-consulti. Narba nga balay, naitayab, natupakan. Oh my God. Ado pwede kito bubing. Kalbasan ti duwa nga aldaw manong nemi nagsubli ti dati. When? Yung nakadado manong nemi. Nakita nagbalik ang biktima. Naisayang kat, iti pa nag-ibunong ka nagit relief goods. Manong nemi tinawagag ni Arceli. Hello Arceli, kumusta? Nagsubli ka ng opisina? Nag-excuse. Apay? Apay nga hang kasi break. Diyak may consider trabaho. Tabi ngamin. Sige. Nung masapol na kaduain ka, ag-excusak ba dito ay opisina? Ayan mo. On the way, nagturong ti hospital. Hospital?
Sige lang, siksyak. Anong ospital, ibagam to may kadanunan. Manong na minor oray na kinsangot ti ospital. Ato tao. Ato pasyente. Di ka tinatundonor. Di tinapalabas ng bagyo. Ato na isurek iti na itong ospital. May sa katakwada. Tinaranggas nga ba? Anya? Kastamit tinaranggas ng aksyoman kanya. Isunod sa runggaram, binaunak ni Nanang Irma. Siyempre, masabol na tulong mo. Pero bagay nga tulungan kita. Kaya na, bakaon sa bali mang tulong at akwada. Narabati balay da. Nabuya ka mismo. Iti panang video ta. Ken. Natay ti anak da. Hanya. Nakamansayag ti anak da. Nga awan na kita naganak. Ken kuhana. Nga butad dato sa ospital. Napakanawanda. Asino nga nito kayo mansayagan, ti bangkay ti kapsat mo. Iti barangay hall, tadakadwata sa jay, minakamansayan. Nakakaroon niya, tinapasamak. Diyos ko. Ado, dagiti sang kumarumpeng na matay. Ngam apay na ta, nga nagiti naranggas, kat saan da nga matay. Apay nga si bibiyag, tinaranggas nga amak, ken tinaranggas nga aksyoman kanya. Nakam ni Apo Diyos ti amin. Tapno da palabiyag da nga dumawat kang kati pamakawan. Tapno, matulong kami da. Tapno lumag-an tabaro ko mo. Dito kung kunakin kayo di. Santo lagtal na tarik nam. Numapakawan mo. Di kita nagbasol ken ka. Kuyaw ka nakarot. Mapantatiayan da. Nutiga silid tiyan da. Nabangkam nga rod manong nami itinaka kwartuan ti amana. Iti makita mi. Akadatot sugat, tirupa na. Alagagayang nga napandakan. Ken, pati saka na. Si Ring. Si Ring kakadi. At akadi puot mo. Dinamag manong nami ni Araceli. Malasin na kadi. Araceli, anak. Malasin na makasta. Kumusta kan? Abi nga si bibiyag kapay lang. Wala pa nga si bibiyag pala. Eh, ko kumanti matay. No natay kan, awanin ti mariknam. E may tata si bibiyag kapay lang. Ado di kiti mariknam. Napo ako di may sangasakak. Naipit. Ado di kiti mariknam. Nasakit. Nakurang na ita, palakadusam.
natay ti anak yu, teksyuban kanya. Na do yung matendaran ti ba na kay mansayang na. Apay nga isunat na tayo. Nasingpit siguro suna, no? Ligat nga matay, nagdidakas ka tao. Gapot na nakadagdakas ka nga, ama. Imbes ko mang isakit na, hindi isikapay tanandang nga nang iruruman kanya. Sanak pa yung lako. Siyempre ako mamat, no tinangilang ko ang kanya, kinawan tinakas kinarabin na kanya. Rin namas na, sabi ka saan nga sikat na tayo. Maruming mitkindi nga saan ka matay, tap nagdosa ka. Tap numariknab, tirigat. Maruming nga madusa, tikas kang ka. Arceli, saan kumakas na tibagam kinitatag mo? Isuti kahit kung ibagado dong. Saan mo lang kung mga rodin na sinasarungkaran mo kasta? Kahit kung iparupak ang kuwanan no kasano ti kinadagas ng ama. Kahit kung ibuang tipungtot kayong gurang kayong kuwana. Sa bagay, sige. Ibuang mo. Ikatem. Ipangig mo amin kang kuwana di kiti sakit nga kayat mong ipangig kang kuwana. Basta nga ron tinaramid naman ng nami kat kastaon ay mati anong ti aman nga do dawaten ti pamakawan. Pagkawalan na kumahan ako. Pagkawalan na kumahan. Mumitan ti mga awag kanyak ti anak. Ay bilang na kaning anak. At kani ama. Ginagirruman ti bukod ng anak. Ngayon bas kuma. Sakit mo kin kanunungan. Dapat ka patpatsem tagsyumang kalyak. Pinakulaban ti panunod ko. At nga pinatik isuna. Magawanan ako Marceli anak. Kanak ko matigundaway ko magsuldit ka lang itinagkuragan kay ka. Taka saan pa yung makasuldit ka? Baldado kan? Patartarakin kan? Di mo ko na yung sakpain, di makasikaso mangtarakin kan ka? Anak, may salangang sakak tinapukaw. Makapagsaro ko na. Hayat ko. Gasulit at naging nagkurangan kan ka. Ore pakaaday pa anak, ore pakaalilaang. May karok lang hindi na kita nagbasulak kang kanak. Anak ko, makawanan na ko ma. Manong namin sublat mi tinapahan iti stepmother na. At damanin manong nami ngayon buwang ni Arceli na iti pungtot. Ngayon mapon iti barukong nati adun nga panawin. Kahit na pa hindi manong nami nga pungut-pungutin tong patungpain kada-kadalad mat. Kahit na nga ibalas ti pa nakakada-kadal na. Inanawak. Kahit na igusugos pungut-pungutin tong patungpain kadalan mawalin kog tar na pa yun. Kaya nananawak manong nami kat tinamit inaramid ti stepmother na kas itinaramid ti amana. Nagpababawi ang nagpakpakawan manong nami. Sa nakitkidawan nga isukuma ni Arceli ti mga sikaso ti bangkay ti kabsat na. Nasaan da nga maasakaso nga gasawa, gabutan na pakaruan da nga rud tinapasamak. Nga bagyo nga nang duprak karigit narukop nga balay mano. Nga nakatayan, dagiti awan gasat na, kaya nakasugatan, dagiti daksang gasat. Manong nemi,
Iti ba nga si kaso ni Arceli ti bangkay ti kabsat na manong nemi. Kaawatan nga talaga nga munan nga pakawanin dagiti nagbasol ken kuana. Kat maragragsakan met ni Nana Irma manong nemi gabuti kasta nga raramiden ni Arceli. Saan nang impaidam tadakeng kuana nga kasapulan. Dagiti asudag iti biyag na numampay kinagurugura na ida. Numampay nururumanda isuna idi. Naitapon matlangan na siya at tikabsat naman nun nemi. Kat numanen tawagan na kuyugak isuna nga mapanito ospital amang sarungkar kadagiti agasawa ti amana ken ti stepmother na. Kumusta kayon? Tatang. Abo, naragsakan ako manong nemi nga nakangag iti kasta nga tawag ni Arceli ti amana. Kada damad at tiragsak ti lakay. Naikatan ti benda manong nemi ti rupa na. Sumuten ti adupiglat ti rupa na. Kasto na iton ti panakapiglat ti rupa yo, tatang. Nasayat mo, tapno, mapadasan nyo mo, tatapiglat na. Piglat pa iti rupa. Nga saan nga makaluban. Anak. Nagyam-yam anak kinapot Diyos. Tasinilpon na palang tibiyag ko, tapno. Masulnitak na kita ng kurangakin ka. Kasano ko mang masulnitan? Katsak pa yung tagas-gastos dito eh. Awamat ng timaitad di gobyerno, ti kaaduyo. Kano awanak, awan kamin. Hangkay mga asikaso akas to eh. Agamanak. Gaboy ti dayta. Anak, agyamanak. Amalat ti amang amin eh. Oray na papaspasamak. Amalat ti ama. Agyamanak anak. Ni matangak kat siya tinagbali nga saksi ti panagin narakop manong nemi dagiti agam. Iti ayon met manong nemi ti agsyuman ken kuana agsabali lang. Ta saan nang met nga pudno ngay na. So okay lang. Handang naging narakop nga at least si papakawan met ni Arceli ken kuana. Manong nemi idirimuaren dagiti agasawa. Gabutan arbamad ten tikuro barong-barong damano. Kidamti kinasiyat ni Arceli, itilukudan ti amin. Gabutan dududwada nga gindeg kinana Irma iti balayda panakkilen. Sa jaydan nga nagyan dagiti agasawa. Napang ko pinasyarida. Kumusta kayo tata? Ay gusto eh. Tudong. Ay mababayin ka na ito sa rukod ko. Makapagtrabaho ako dito balay. Kat ni mat, ano nagan di asawa nyo? Lita. Ano mo ito brana? Agit isutag tagay balay dito piglat mo lang tiadakin ko na. May pagnana matagin sa akin na matrabaho na sa ima na. Da kami tagtrabaho dito siyak ti mga sikaso ti glawlaw siyak ti mga sikaso ti hardin kaya nagmulak ti nating datalikod bakante at napintas nga pagmulaan ti natin di akong problema yun. Nakasaysayat nga anak ni Arceli. Saan na kami nga binaybayan? Nagkasapulang kami ditulong na. No pa'y talagang hinrumen misuna. Isumo ti bagbaga ken kuana tata. Hangag sardeng tinapalabas nga mga lalya ken kuana. Aging kana nga di na ikaten. Pukawen. Tinapinpin nga guray ti barukong na. Awanin ti guray na kata kayo. Bigbigan na kayo nga ama. Takas tamet iti parang bigbigyo ken kuana. Nakilaw ko na nga pakaragsagat. Ngayon kaslada pala kurang na. Pagkunan nyo. Nandan sapi lang
nakabasol ken kuha na nga di na pinapakawat. Kasta nga ron ngagpaiso manon name idi tawagan nak ni Arceli. Dodong, kumusta da tatang mo ken stepmother mo? Awan may taong problema kadakwada, nasingpet ken nagaganda. Ni Nana Irma ngay, maragragsakan kabuta. Naragsaka kun kunak kumangem. Ngaman niya. Tinangramas kanya. Matmatayin. Ngatikan mo sawan. Adal kayong sakit na timaod, tikadanan sa pagbaludan. Ket request ni Nana Irma nga numatay. Iti ko mamadlahing balay da, ti bakagsatan ti angas na. Isang bad da? Anya? Tanang ramaskan ka nga, naipalod. Isang bad da di da balayo. Tapno dito yung oray na tanti papatay na. Baka saan to lamatay na mapakawan mo? Pinakawang kumunti ko na. Tadyak kumaidi kayat kung mabalod. Hamo pa'y napakawan. Kada pa'y laguram kang kuhana. Arceli, nakaimibag na hapon Diyos kang ka. Ano ya? Naimbag na hapon Diyos kanya, kidinto ta. Kidinto na iruman ka. Nga damat sumapak ti amin. Nakaimimbag. Nga hapon Diyos ko na. Tadi na itulok nga matay. Tinakabasol kang ka. Aging ka nga di mo mapakawan suna. Imagine, matmatayan, imisang ped pa lang dito balayo, nga daangas na tapno makapagsarita kayo. Awanton, apulos, tinaipenpen kang kuray ti barokong ko. Agbiag kanton nga normal, nga awanton di mga alyakin ka, itinalidam nga napalabas mo. Manong name siya iti nang saksi iti kaadan, ti asawa ni Nana Irma. At talaga nga naidaritan. Kasla sampay ka din nga malasin. Manong na. Ngayon makapagbalikas mo't laeng, makapagbalikas pa'y laeng. Kailawan sa bali, nga nakaiturungan, dagiti balikas na no saan nga ni Arceli. What? Ni Arceli, siya, ni Nana Irma, tinakabantay manong name, kanila kay Densyo. Nga iso nga ron, tinangrames idi kini Arceli. Nga ganagarigatan naman, name ito dumawat iti pamakawan. Pamakawan. Nga iso layangan ti ururayan na sakbay nga magsatan iti angas. Binoyak layang manong name no kasano nga garubos digiti luwahan ni Arceli. Nga nangipalagip itilakay no kasano tinaramid na idi apanang rames kang kuwan. Pagpagkasya kang kaidi. Pagpagkasya nga sa mong ramiden tidagas nga ramid mo kaniya. Ti panangipagarup ko kat nakaimbag ka nga tao. May sakapay nga demonyo. Naramid mo ti kanay kayat mo kanya. Makawalan na kuma, Arceli. Makawalan na. Naulit-ulit dahil nga panagpakawan tila kay manong. Aging ka, ang kasla na ibustan di kitiluwa ni Arceli. Ngagsangsangit met ni Nana Irma. Ngagpagpakaasi manong naimi. Nga rakupen ko man ni Arceli ti asawa ni Nana Irma. Napasamak nga rod manong naimi ti panangarakop ni Arceli. Tinangramaskan ko. Nakadungdungo ka idi kaniyak. Kadagiti mo nun at awan ti panangadapyo kanak nakadungdungo ka idi. Tatang Densyo.
Ngam gabot ti marka demonyo, kat na demonyo kayo, kanang ramas kanya. Lumabalin la kuma, masilpon pa iti biyagyo. Tapos di kasta, makaramid kayo ti kinaimbag. Akas, bayad tinakas ka na ramid yun. Si mapakawala kon ka na kayo. Anang Nensyo, saan yung nga panawan ni Nanang Irma? Saan na kami nga panawan? Ngam dahil talangin turo Ryan tilakay manon nemi. Sakbay ngin tuloknan. Nga nagsatanin tangas na. Nagari manon nemi ti anugog kendong aw mididay ti agundaway. Ti papatay ti maysa nga tao. Nga dadumat ka di nga amang ti panawin na nga nagbaling nga naimbag. Ngayon dayjay panakalipat na laing panakademonyo na nga nangaramid ti may salaing nga dak may salaing nga baso. Ngayon dayjay manong nemi nga panakaibuang dagiti ulwa sa ibekan sangit. Ison tinaudi manong nemi. Aba nagsangit iti nakaro ni Arceli. Kat sumat lang ng ibaga kanyak idi manong nemi. Nangarunay di may tabo ng tibangkay ni Tata Densyo. Nakalaklagaan ng tiriknak. Awanan ti mariknak pa nga babantot iti barokong ko. Dodong. Gabota. Awanan ti kagurguram. Awanan ti kagurgurak. Kaslakla, narukatan itinabayag nga panakaitangkal ko. Kaslakla narukatan, kat makatayapak manin iti kayat ko papanan. Ang kumadadayo ha, baka hanggang makamatan. Kas tinaramid mo yung didamo, kamat-kamatin ka, kapag likliklikan na. Saan ka nga liklikan ni Tandodong? Kapag nagbalikan ka na kapatpatik kanyak. Idi pa ilahin nga nagbalingkan nga napatag kanya. Mabaling ka nga din nga rakopen. Siya ko ito na nga mga rakopen ka. O Dodong, saan ka ladun teng tibiyag ko jak lamon. Na kayo may bagag peso ni Apo Diyos kanya. Tainted na ka. Insakod na ka kanya. Mamanutikas kang ka, Dodong. Napunot pa nagayat mo. Tano saan ko mga napudno? Saan ka kumana nakauray? Saan ka kumana nakaibtur nga nang tultulong niya? I love you, Dodong. I love you more, Arceli. Mabaling nga ro din? Tiyan niya. Will you marry me? Sige. Iri aba ba nga panao manunemi da kami matlahan kani Arceli tinang katuluyan. Agalpasan tinaunday nga panawen nga inalalia ti nalidam nga napalamas ni Arceli su na manunemi. Narukatan ng data kat saan matan nga maalalia. Hanan nga nariday dagiti matana kang kanayon nilatan nga umis-isem manunemi. Yang rona lang aro din edi maagkan kami, masagutan na kami, insagutan na kami ni Apo Diyos, iti duwangan na. Ni Diosdado, Ricapuerte the third, at the second na nga manon name. Iso nga, Dudong the second, ti anak mingi na una. Sa ni Jennifer Timekadua. Si bibiyag ba lang manunemi ni Nanang Irma, kastamat na Tatang Densyo, kenti stepmother ni Arceli, nga niya digna. Ay soda manunemi, ti talaga nga nakapokus atensyon da kada gitiduang anak mi kini Arceli. Kahit agtrabaho kami ng padpada kini Arceli. Dito nga ron ti pagkasarita manong nemi kadagyaman naklaunay iti anus mo nga nangisurat kalpasan nga inak-inshare ken ka ti Italiana
Kaya thank you mat kada giti amin nga nagbuya nagananos. Maraming salamat po kada kayo kat sabi ko matadamat na itad na nga adal liliwakin pag streamingan ti biyag kada giti padak nga dimngeg ka nagsurat. Wono nagbuya. Tuwing nga nagyamang nga pagayam mo, Dudong. Thank you, Dudong.